Assalamualaikum, selamat datang di channel Nanda Hero. Di video kali ini saya akan bagikan tutorial tentang cara menambahkan font di VN. Langsung saja kita menuju ke tutorialnya. Langkah pertama di sini silakan teman-teman pergi terlebih dahulu ke Google atau teman-teman bisa pakai browser yang lain. Nah, di kolom telusuri atau pencarian ini silakan teman-teman ketikkan saja Davon. Lalu pilih situs yang atas sendiri atau yang www.davon.com. Maka di sini akan muncul untuk beberapa fontnya. Jika teman-teman ingin mencari nama fontnya, silakan teman-teman tap kolom pencarian atau search yang berada di bawahnya iklan. Nah, di sini teman-teman tinggal langsung bisa ketikkan nama font yang ingin dicari. Nah, jika ingin menambahkan font yang atas ini, Magical Story, nah teman-teman tinggal perbesar aja untuk layarnya, lalu geser ke kanan. Nah, di sini ada tulisan download, bisa di-tap, lalu tinggal tunggu proses mendownload itu selesai atau sampai berhasil di-download. Nah, bisa dilihat bahwa di sini itu sudah berhasil di-download. Nah, jika sudah, langsung aja kembali ke home, pergi ke aplikasi file atau manager file, lalu cari folder download, kemudian cari file atau nama font yang barusan di-download. Nah, ini tadi kan ini. Kita coba ekstrak terlebih dahulu. Lalu jika sudah, kembali dan masuk lagi ke aplikasi VN. Pilih menu font. Nah, di bagian sini cari lagi nama font atau nama file yang barusan diekstrak atau di-download. Nah, ini jika di tab itu akan muncul 3 pilihan. Kita coba yang ini, yang .ttf. Nah, berhasil ditambahkan juga. Kita coba tap lagi untuk yang ini. Nah, sama seperti yang awal tadi. Jadi bedanya jika masih berupa zip itu langsung ditambahkan otomatis. Jika di dalam file itu berisi 3 jenis font seperti ini, maka otomatis akan ditambahkan semua langsung. Jika diekstrak terlebih dahulu, maka bisa dipilih salah satu atau bisa ditambahkan satu per satu terlebih dahulu seperti ini tadi. Demikian video kali ini tentang cara menambahkan font di VN. Semoga bermanfaat. Sampai jumpa di video selanjutnya di channel Nanda Hero.